auscultación de los 4 focos cardíacos en la paciente Karen. Mi nombre es Lisbeth. Vamos a empezar por el primer foco cardíaco, el cual se ubica del lado izquierdo, justamente en el segundo espacio intercostal. Seguimos con el segundo foco, el cual es el foco pulmonar, que se encuentra de igual manera en el segundo espacio intercostal. Se encuentra en el lado izquierdo. Seguimos con el tercero, el cual es el foco tricúspide. Este se encuentra en el cuarto espacio intercostal del lado izquierdo, en la parte inferior del borde esternal izquierdo. Seguimos con el último, el cual es el foco mitral, el cual se encuentra en el ápex cardíaco, en el quinto o cuarto espacio intercostal izquierdo de la línea medioclavicular.